Saluton al ĉiuj, jen Ivudie, vi, diaĉo, kaj hodiaŭ nokte mi volas paroli al vi pri la temo de memoroj, ĉar por mi memoroj estas tre interesa temo, kaj mi elektis ĉi tiun temon pro tio, ke ĝi simple ekestis en konversacio antaŭ kelkaj horoj kun mi kaj mia edzino. Do, ni ne precipe parolis pri memoroj mem, sed ni parolis pri niaj unuaj memoroj. Do, antaŭ ol mi moviĝos antaŭen, mi simple volas priparoli mian unuan memoron. Do, mia unua memoro, mi kredis, ke ĝi okazis, kiam mi havis 4 jarojn, sed mi ne tute certas pri tio, kaj mi klarigos kiel poste. Kaj en mia memoro, mi memoris, ke mi estis hometo, kompreneble. Kaj mi estis en seka ujo de rivero. Kaj mi kredis, ke ĝi estis nokte. Mi diris kredis multe, ĉar mi fakte tre malbone memoris ĝin. Sed mi estis en rivereto, kaj estis nokte, kaj mi aŭdis ion, kaj ĝi timigis min. Do, post 20 jaroj, mi fakte parolis al mia panjo pri tiu unua memoro. Kaj ŝi diris al mi, ke ŝi kredis, ke tiu memoro okazis, kiam mi havis 4 jarojn, kaj mi perdiĝis en la arbaro. Kaj mi fakte perdiĝis dum kelkaj horoj, kaj kiam mia panjo finfine trovis min, ili trovis min en rivereto, kaj mi estis plorinta aŭ ploranta, ĉar tiutempe mi ankoraŭ ploris. Kaj tio estas entute mia memoro, kaj mi kredas, ke ĝi venis de kiam mi havis 4 jarojn, sed mi ne memoras tion, ke ĝi venis de kiam mi havis 4 jarojn. Mia panjo memorigis min pri tio poste, do se ŝi ne diris, kiam ĝi okazis, verŝajne mi tute ne scias. Mi scias, ke ĝi ja estas mia unua memoro, aŭ mia ankoraŭ ekzistanta unua memoro. Do, tiu tempo kompreneble interesas min pro kelkaj kialoj, ĉar memoroj rilatas al la cerbo kaj ankaŭ al lingvoj. Do, lingvoj helpas formi memorojn. Do, mi ŝatas lingvojn, do mi kompreneble volas priparoli ĉi tiun temon. Do, kiam mi esploris ĉi tiun temon pli profunde antaŭ kelkaj horoj, mi eltrovis, ke ĉiuj infanoj ĉirkaŭ la mondo suferas de infanaĝa amnezio. Do, kio estas tio? Infanaĝa amnezio simple estas la tempo antaŭ 4 aŭ 7 jaroj, depende de la infano mem, kiam ni forgesas ĉion. Do, por mi verŝajne ĝi okazis inter la aĝoj de kiam mi naskiĝis kaj kiam mi havis 4 jarojn. Mi tute forgesis ĉion, mi ne povas memori ion ajn de tiu tempo. Eble vi povas klarigi al mi pri viaj unuaj memoroj en la komentejo sube. Sed ŝajnas, ke infanaĝa amnezio estas simple procezo, kiun ni ĉiuj devas travivi. Do, mi esploris ĝin pli profunde, kaj mi eltrovis, ke sciencistoj ne entute scias, kial ni forgesas ĉion de tiu tempo. Kaj ili kredas, ke ĝi verŝajne okazis pro kelkaj kialoj. La unua kialo estas, ke eble niaj cerboj ne estas sufiĉe evoluintaj. Do, ekzemple, estas 3 partoj, kiuj estas ĉefe necesaj por memoroj. Do, la unuaj 2 partoj estas la mezaj temporaj loboj, do ili estas ĉi tie, kaj la hipokampo, kiu estas ĝi estas ene, mi supozas, ene de la cerbo mem. Mi ne estas sciencisto, do mi ne povas klarigi kie precize ĝi estas. Sed estas alia grava parto de la cerbo, kiu ni bezonas por memoroj, kaj tio estas la antaŭfrunta kortekso. Kaj estas interese, ĉar kiam ni havas 1 jaron, ni fakte jam tute formis niajn meztemporalajn lobojn kaj ankaŭ nian hipokampon, sed nia antaŭfrunta kortekso ne estas tute evoluinta. Fakte ĝi tute formiĝas entute kiam ni nur havas 20 jarojn. Do, tio estas interesa, ĉar tiu parto de la cerbo estas grava por la formiĝado de memoroj pri eventoj, tempoj kaj tio, kio precize okazis dum tiuj eventoj. Do, sciencistoj kredas, ke antaŭ ol ni havas 20 jarojn aŭ kiam ni estas en niaj 20-aj jaroj, ni povas memori, kompreneble, sed ni precipe memoras aĵojn, kiujn ni lernis, kaj ankaŭ vizaĝojn kaj kosmetikajn aferojn. Sed post 20 jaroj ni komencas memori aferojn, ekzemple eventojn, kaj kio okazis ene de eventoj, kaj kiam ili precize okazis.
do antaŭ ol ni havas 20 jarojn, ni ne povas tiel bone kaj longe memori aferojn kiel homo kiu havas pli ol 20 jarojn. Do estas interesa temo. Kaj tio estas la unua kialo por kial ni ne povas memori ĉion de kiam ni estis infanoj. Sed tio ne tute klarigas, ĉar tio kial ni ne povas memori ekzemple vizaĝojn de kiam ni havas unu jaron aŭ du jarojn. Kaj ili kredas, ke tio okazis pro dua kialo, kaj tiu kialo estas lingvo. Kaj kiam ni havas unu aŭ du jarojn, ni ne povas paroli. Eble ni scias kelkajn vortojn, sed ni ne povas paroli pri temoj mem. Kaj sciencistoj laŭ statistikoj kredas, ke infanoj, kiam ili havas kvar jarojn, havas vortprovizon de ĉirkaŭ 5000 vortojn. Kaj tio estas preskaŭ sufiĉa por klarigi la ĉiutagajn aferojn. Do ekzemple por diri fenestron aŭ pordon aŭ ĉambron. Do antaŭ tiam vi ne havas sufiĉe da vortojn por priskribi ĉion, kion vi vidas. Do pro tio, ke vi ne povas priskribi ĝin per vortoj, vi ne povas tute klare kaj profunde memori ĝin. Do estas interesa intermikso de lingvistiko kaj psikologio, mi supozas. Kaj estas alia kialo, kaj tio estas la evoluo de la cerbo mem. Do mi jam parolis pri la tri ĉefajn partojn de la cerbo, sed estas alia fakto. Kaj tio estas, ke kiam ni estis infanoj, niaj cerboj evoluas rapide. La ĉeloj mem en la cerbo kopias sin tre rapide. Sed kiam ni pli kaj pli maljuniĝadas, niaj ĉeloj kopias sin, ankaŭ kopias sin, sed ne tiom rapide. La kopiado pli kaj pli malrapidiĝas. Kaj tio estas interesa, ĉar sciencistoj faris eksperimentojn kun ratoj, kaj ili eltrovis, ke kiam ili rapidigis la procezon de kopiado de la ĉeloj en la cerbo de ratoj, ili eltrovis, ke fakte ratoj komencas pli forgesi aferojn, kiuj okazis al la ratoj. Do kiam via cerbo kopias pli rapide, vi forgesas aferojn. Ju pli rapide vi kopias viajn ĉelojn, pardonu min, ju pli rapide la ĉeloj en via cerbo kopias, des pli rapide vi forgesas pri aferoj. Kaj ili kredas, ke tio okazas pro unu ĉefa kialo, kaj tio estas, ke via cerbo estas kvazaŭ diskaparato. Kaj diskaparato havas certan sumon da spaco, ĉu ne? Sed kiam vi plenigas tiun spacon, vi ne povas meti pli da memoroj aŭ dosieroj, ĉu ne? Do nia cerbo funkcias simile. Oni ofte diras, ke ni havas grandajn cerbojn kaj ni povas memori tiom multe da datumoj, estas nekalkuleblaj, sed tio ne vere ĝustas. Nia cerbo fakte ofte forigas memorojn, kiun ĝi kredas, ke ne estas pli utilaj, ne kredas, sed kiun ĝi elektas pro netaŭgebleco, mi supozas. Do ĝi simple forigas memorojn. Kaj kiam vi estas infano kaj viaj ĉeloj en la cerbo pli ofte aŭ pli frekvente kopias sin, ĉi tiu procezo devas pli ofte okazi. Do kiam la ĉelo kopias sin, la cerbo mem iel elektas la memorojn kaj rigardas ĝin kaj diras: ĵu mi bezonas tion? Ne, mi forĵetas ĝin. Ĉu mi bezonas tion? Jes, mi bezonas tion, kaj mi lasos tion tie, ĉu ne? Sed kiam ni maljuniĝadas, niaj ĉeloj ne tiom ofte kopias sin, kaj tiam la memoroj ne estas tiom ofte forĵetitaj. Estas interesa temo, mi ne estas sciencisto, do mi ne povas entute klarigi la proceson, sed ĝi interesas min. Kaj estas alia afero, kaj verŝajne por mi la plej kredebla, kaj tio estas, ke kiam vi estas infano, la plejparto de la tempo vi simple ne devas memori tion, kio okazis ĉirkaŭ vi. Ĉu vi vere devas memori tiun tempon, kiam vi manĝis rozon kaj poste vomis sur vian ŝuon? Ĉu vi vere bezonas memori tion? Eble via cerbo, kaj laŭ sciencistoj denove,
elektas ke vi ne devas memori tion kaj ĝi simple forĵetas tiun memoron, ĉar verŝajne vi havus tiom multe da memoroj de vi vomante sur viajn ŝuojn. Nu, verŝajne mi havus. Sed jes, jen ĉio. Simple skribu en la komentejon sube vian unuan memoron, ĉar tio estas interesa temo por mi. Verŝajne ĝi simple estas enuiga memoro, aŭ eble ĝi estas emociplena memoro, ĉar emociplenaj memoroj estas pli facile memoreblaj. Do jen ĉio, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi donos al vi ion memorindan. Kaj se vi ŝatis la enhavon de mia kanalo kaj vi volas helpi min kreskigi ĝin estontecen, vi povas peri nur eta donaco ĉe mia Patreon paĝo. Necesas nur $1 monate por vere helpi min. Do dankon kaj jen miaj subtenantoj.